Олег Петрович Марков олоҕун республика тыатын хаһаайыстыбатын уонна агропромышленнай комплексын сайыннарыыга анаабыт киһинэн буолар. Саха ынаҕын ууһатыыга сүдү кылааттаах киһи этэ. Ньурба улууһугар саха ынаҕынан дьарыктанар отделениены тэрийэргэ эмиэ сүрэҕин-быарын ууран туран үлэлэспитэ. Биһи убайбыт Олег Петрович Маардьалаттан төрүттээх Олег Петрович Марков ыра санаата, баҕа санаата бу бэйэтин тус олоҕор мин тэрилтэбэр үлэлиир кэмигэр бүтэһик командировката барыта 100 быһан туолан эрэриттэн үөрэбин уонна кини аатын ааттаан тураммыт сайдыыга инники кэскилгэ үлэлиэхтээхпит. Үтүө үлэлээх ытыктанар киһи сырдык аатын үйэтитэн Чкаловтааҕы отделениеҕа Олег Петрович аатын иҥэрдилэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биир үөлээннээхтэрэ, кэргэнэ уонна оҕолоро кыттыыны ыллылар. Атта биллэн туран биһи дьиэ кэргэммитигэр адьахай улахан суолталаах тэрээһин буолла бүгүн. Филиалга аҕабыт аата иҥэриллэн Саха сирин историятыгар, тыа хаһаайыстыбатын историятыгар хас эмэ үйэлэргэ хаалла диэн этиэхпин баара. Олег Петрович тэрийсибит отделениета билигин Марковтыы ньиргиэрдээхтик үлэлии турар. Үлэ миэстэтэ тахсан, төрүөх эбиллэн, саха ынаҕа улууска бигэтик олохсуйан эрэр. Үрдээх элбэх улахан үлэ бардылар. Ол курдук сүүс төбөлөөх хотон, быһайын хайылык, мэччийэр күрүө, 8 километрдаах күрүө тутулунна. Онутон билигин сүөһүбүт 95 төбөҕө тэҥнэстэ. Онон оттон үлэлииргэ бар условия барыта баар буолла. Билигин түөрт үлэ миэстэтэ таххан түөрт киһи үлэлии сылдьар, уже олохтоох кадрдар бээлэрэ. Саха ынаҕа генофонднай хааһына тэрилтэтэ Ньурба улууһугар бэрт таһаарыылаахтык үлэлээн эрэр. Баара-суоҕа биир сыл иһигэр үгүс хамсааһын таҕыста. Аны бу күннэргэ Олег Петрович баҕарар баҕата, Мэҥэдьэк боруоданы иитэр Степан Васильев аатынан сылгы собуота тэрилтэҕэ бэриллэн эрэр. Онон Олег Марков үлэлээбит үлэтин түмүгэ күн бүгүнүгэр диэри тахса турар. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.